Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم انصر من نصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصرهم على عدوهم يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-8 untuk mempelajari ayat dan hikmah dari surah As-Sajdah. Dan sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk kita tengok kepada ayat-ayat yang kita akan pelajari petang hari ini. Dan jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan, tuan-tuan boleh terus bertanya tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan. Soalan boleh ditulis, soalan juga boleh tuan-tuan dan puan-puan terus tanyakan dengan membuka mikrofon dan kita mulakan majlis ilmu ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Tema utama dari surah As-Sajdah seperti yang telah kita pelajari adalah tunduk dan berserah diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita telah memperincikan bahawa surah yang mulia ini terdiri dari dua isi kandungan utama, mula dari ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-9, bicara tentang penurunan Al-Quran dan keagungan Allah. Dan ayat yang ke-10 sehingga akhir dari surah As-Sajdah ini menceritakan tentang kematian dan kebangkitan. Pada petang hari ini, insyaAllah kita akan membaca ayat 23, 24, 25 dari surah As-Sajdah. Jika tuan-tuan dan puan-puan pagi hari tadi solat subuh di masjid ataupun di surau, mesti sebahagian dari imam-imam akan membaca surah As-Sajdah, maka ia di antara surah lazim yang biasa kita dengar. Jika kita ingin membacanya pun ada diriwayatkan dari Nabi SAW bahawa Rasulullah SAW membaca surah ini di malam hari. Diriwayatkan bahawa malam hari sebelum Rasulullah SAW tertidur, mesti Rasulullah SAW dah membaca surah As-Sajdah. Ini ayat-ayat yang kita akan baca, kita baca terjemahan ringkas dari ayat-ayat yang mulia ini, baru kemudian kita akan tengok beberapa perincian yang disampaikan oleh Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ. Dan demi sesungguhnya kami telah memberi kepada Nabi Musa kitab Taurah, maka janganlah engkau ragu-ragu menyambut dan menerimanya. Dan kami jadikan kitab Taurah itu hidayah, petunjuk bagi kaum Bani Israel. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. Dan kami jadikan dari kalangan mereka beberapa pemimpin yang membimbing kaum masing-masing kepada hukum agama Allah, kepada hukum agama kami.
selama mereka bersikap sabar, serta mereka tetap yakin akan ayat-ayat keterangan kami. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yaumal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Sesungguhnya Tuhanmu sahajalah yang akan memutuskan hukumnya di antara mereka pada hari kiamat nanti mengenai apa yang mereka perselisihkan padanya. Ini ayat 23, 24, dan 25. Jika kita tengok, pada ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan tentang Nabi Musa, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan tentang kitab yang Allah turunkan kepada Nabi Musa, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan tentang Banu Israel, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan tentang pemimpin-pemimpin dari Bani Israel yang menyampaikan petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang-orang yang bersabar di antara mereka, dan Allah tutup kisah Banu Israel di dalam 3 ayat ini dengan firman-Nya bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sahaja yang akan memutuskan hukumnya di antara mereka pada hari kiamat nanti atas apa yang dahulu mereka perselisihkan. Apa kaitan antara keadaan yang kita tengok di dalam realiti sekarang, di mana orang-orang yang mengaku bahwa mereka adalah keturunan Banu Israel, orang-orang yang mereka mengaku bahwa mereka adalah pengikut Nabi Musa, kenapa mereka tidak, seperti yang disebutkan dalam ayat ini, kenapa mereka tidak membimbing manusia dengan petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kenapa mereka tidak menyerukan kebenaran jika itu memang kebenaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada umat manusia? Kenapa mereka sibukkan diri dengan kezaliman, penganiayaan terhadap bangsa-bangsa yang lain? Kenapa Banu Israel sekarang berbeza dengan banyak realiti Banu Israel yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran? Dan kenapa pula Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran, kisah yang paling banyak di dalam Al-Quran adalah kisah berkaitan dengan Banu Israel? Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Imam Ibnu Katsir berkata, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu kita bahwa Dia memberikan kitab Taurah kepada hambanya, kepada Rasulnya Musa alaihi salam. Musa adalah nabi di antara nabi-nabi yang Allah Subhanahu wa Ta'ala utuskan. Kita beriman kepada Nabi Musa. Kita beriman kepada semua nabi yang Allah Subhanahu wa Ta'ala utuskan. Kerana beriman kepada nabi dan rasul adalah di antara perkara asas di dalam keimanan kita. Kita beriman kepada semua nabi-nabi yang Allah Subhanahu wa Ta'ala utuskan. Mula dari Nabi Adam sehingga nabi terakhir yang Allah Subhanahu wa Ta'ala utuskan, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semua beriman bahwa mereka adalah manusia-manusia yang dipilih oleh Allah. Manusia-manusia yang ditinggikan darjahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia-manusia yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kepada mereka wahyu. Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan mereka untuk menyeru manusia kepada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, dijumpai di Madinah beberapa kumpulan orang-orang Yahudi. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan berita bahwa orang-orang Yahudi berpuasa pada hari-hari tertentu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintahkan para sahabat untuk berpuasa pada hari-hari itu. Ini tentunya sebelum Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan kepada Rasulullah dan kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berpuasa pada bulan Ramadan. Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengajarkan kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, kepada kita semua, untuk mencintai, menghormati, beriman kepada semua nabi yang Allah Subhanahu wa Ta'ala utuskan. Bahkan apabila ada seorang yang mengaku diri sebagai seorang muslim mengingkari nabi yang Allah Subhanahu wa Ta'ala utuskan,
maka dia telah pun terkeluar dari Islam. Jika ada seorang Muslim mengaku diri sebagai Islam, tapi dia mengingkari Nabi yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah sebutkan, maka dengan demikian dia telah terkeluar dari keimanan yang benar. Dia telah keluar dari kebenaran Al-Quran. Dia telah terpesong dari petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maksud dari apa yang saya sebutkan tadi adalah jika Nabi tersebut memang disebutkan kisahnya di dalam Al-Quran, disebutkan namanya di dalam Al-Quran. Jika Nabi tersebut ada disebutkan di dalam Al-Quran, maka wajib ke atas kita semua orang-orang yang beriman untuk percaya bahwa dia adalah Nabi yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah turunkan wahyu kepadanya, dan Allah telah memerintahkan mereka untuk menyampaikan syariat Allah, agama Allah, risalah Allah kepada kaumnya, kepada umat manusia. Dan berkaitan dengan Nabi Musa, Allah Subhanahu wa Ta'ala melantik Nabi Musa. Allah memilih Nabi Musa untuk menjadi seorang nabi dan rasul dari kalangan Banu Israel. Tentu kita semua tahu ketika Nabi Yusuf mendapatkan kurnia yang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadi seorang bahagian dari kepemimpinan di Mesir. Pada ketika itu, Nabi Yusuf membawa semua abang-abang dia, adik dia, dan ahli keluarga dia untuk berhijrah ke Mesir. Maka mereka hidup sebagai satu kumpulan di dalam masyarakat Mesir dengan memegang ajaran agama yang telah Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kepada ayah mereka, turunkan kepada atuk mereka, turunkan kepada ayah, kepada atuk mereka. Ini kerana seperti yang telah kita ketahui, Nabi Yusuf adalah anak kepada Nabi Yakub, dan Nabi Yakub adalah anak kepada Nabi Ishak, dan Nabi Ishak adalah anak kepada Nabi Ibrahim alaihimussalam. Sehingga mereka semua adalah keturunan dari Nabi. Yusuf adalah Nabi yang mulia. Ayah dia adalah Nabi yang mulia. Atuk dia adalah Nabi yang mulia. Ayah kepada atuk dia adalah Nabi yang mulia. Beberapa generasi Allah Subhanahu wa Ta'ala pilih untuk setiap satu dari mereka menjadi Nabi dan Rasul yang Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan. Maka Banu Israel, atau seperti yang tuan-tuan dan puan-puan telah pun ketahui, bahwa Israel adalah gelar yang diberikan kepada Nabi Yakub. Sehingga perkataan Israel sama maksud dengan perkataan Yakub. Yakub adalah nama, Israel adalah gelar. Seperti mungkin ketika kita berbicara tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama beliau adalah Muhammad. Di antara gelar yang biasa kita gunakan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam misalnya adalah Al-Mustafa. Maka perkataan Al-Mustafa kita gunakan sebagai gelar bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana perkataan Israel adalah gelar untuk Nabi Yakub alaihi salam. Sehingga perkataan Israel jika digunakan sebagai gelar bagi Nabi ini, ia adalah satu lafaz yang mulia yang kita gunakan untuk manusia yang mulia. Kita mencintai Nabi Ishak, Nabi Yakub, sebagaimana kita menyintai Israel, dengan maksud bahwa Israel adalah gelar ataupun gelar kepada Nabi Yakub. Sama seperti perkataan Al-Mustafa yang merupakan gelar untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkataan Al-Mustafa jika kita gunakan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ia adalah satu gelaran pemuliaan untuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mencintai Rasulullah, kita mencintai Al-Mustafa, kita mencintai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita semua akan tahu jika ada seseorang
menggunakan nama Al-Mustafa untuk satu perkara yang buruk, maka nama tersebut tidak akan mengangkat darjah keburukan yang dilakukan oleh orang itu. Sebagai contoh yang lain juga, jika seseorang menamakan dirinya sebagai Muhammad, lalu dia melakukan perkara-perkara yang buruk, dia melakukan jenayah, dia derhaka kepada Allah, maka nama yang ada pada dirinya, nama yang dia gunakan untuk menggelar dirinya, yaitu Muhammad, tidak dapat memberikan keselamatan kepada dia. Demikian juga ketika kaum Zionis memilih untuk menggunakan nama Israel untuk mendirikan satu kerajaan dan menceroboh tanah milik orang lain. Kekejaman yang mereka lakukan, kezaliman yang mereka lakukan, penganiayaan yang mereka lakukan, perbuatan merompak dan merampas yang mereka lakukan, tidak membuat nama yang ada pada mereka memberikan kebaikan kepada mereka. Justru ia sama seperti seorang pencuri yang menggunakan nama Mustafa, seorang pencuri yang menggunakan nama Muhammad, seorang perampok yang menggunakan nama Abdullah. Nama tersebut hanya sebuah nama bagi mereka, tidak menggambarkan kebenaran, kebaikan di sebalik nama itu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, boleh dikatakan Nabi Musa adalah nabi yang terbesar untuk Bani Israel. Kenapa kita katakan Nabi Musa adalah nabi yang paling besar bagi Bani Israel? Bukan kita merendahkan nabi-nabi yang lain dari kalangan Bani Israel. Semua nabi-nabi yang lain dari kalangan Bani Israel adalah nabi-nabi yang mulia. Kita semua beriman kepada nabi-nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan kepada Bani Israel. Dan nabi terakhir yang Allah Subhanahu wa taala utuskan dari kalangan Bani Israel adalah Nabi Isa alaihi salam. Kita semua mencintai, memuliakan, menghormati dan beriman kepada semua nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan kepada semua umat manusia, kepada Bani Israel. Maka ketika tadi kita mengatakan Musa adalah nabi yang terbesar yang Allah utus bagi Bani Israel dahulu, maksudnya adalah syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Musa menggantikan syariat nabi-nabi terdahulu. Dan syariat yang Allah turunkan kepada Nabi Musa, Allah Subhanahu wa taala kekalkan pada nabi-nabi yang lain dari kalangan Bani Israel selepas Nabi Musa. Artinya, apa-apa nabi, mana-mana nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan kepada Bani Israel selepas Nabi Musa, semua mengikut kepada ajaran, semua mengikut kepada syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Musa. Kita tahu misalnya Nabi Daud di antara nabi yang Allah utuskan bagi Bani Israel. Maka Nabi Daud pun mengikuti syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Musa. Nabi Sulaiman, Allah Subhanahu wa taala utuskan Nabi Sulaiman. Dan Nabi Sulaiman juga mengikuti syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Musa. Artinya, nabi-nabi yang Allah utuskan pada Bani Israel selepas zaman Nabi Musa, mereka ikut kepada syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Musa. Karena perkara seperti ini, karena keyakinan bahwa Nabi Musa menggantikan syariat nabi-nabi terdahulu, dan syariat Nabi Musa Allah kekalkan pada nabi-nabi selepasnya, berasaskan kepada keyakinan itu, mereka ataupun banyak dari kalangan orang-orang Yahudi yang mereka menolak untuk ikut kepada syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebahagian dari mereka mengetahui bahwa apa yang Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada mereka adalah kebenaran. Tapi
Anggapan bahwa Allah Subhanahu wa taala mustahil menggantikan syariat yang Allah telah turunkan kepada Nabi Musa berkekalan pada diri mereka. Anggapan itulah yang banyak menolak orang Yahudi untuk beriman kepada apa yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagian dari mereka mengatakan bahwa mustahil Allah Subhanahu wa taala mengganti syariat dengan satu syariat yang berbeza. Karena jika mengganti syariat menunjukkan bahwa ilmu Allah Subhanahu wa taala bertukar. Yang pada asalnya memandang satu perkara sebagai satu benda yang baik, kemudian bertukar mengganti perkara yang asalnya baik menjadi tidak baik dan digantikan dengan sesuatu yang baharu. Itu alasan yang mereka gunakan untuk menolak kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi mereka terlupa bahwa Nabi Musa ketika diutus oleh Allah Subhanahu wa taala membawa syariat, Nabi Musa pun menggantikan syariat nabi-nabi terdahulu. Sehingga jika syariat Muhammad ditolak oleh mereka hanya dengan alasan syariat tersebut menggantikan syariat Nabi Musa, dan syariat tidak mungkin bertukar sebab menunjukkan Allah bertukar fikiran, Allah bertukar pandangan, tentu jawabannya akan menjadi sama. Bagaimana pada masa Nabi Musa pun menggantikan syariat nabi-nabi terdahulu. Sehingga apapun alasan yang dikemukakan oleh orang-orang Yahudi untuk menolak kebenaran yang dibawa oleh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alasan yang paling tepat adalah kerana mereka taksub kepada kumpulan mereka, kabilah mereka, keturunan mereka. Mereka menganggap bahwa kebenaran hanya ada pada garis keturunan mereka. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Berkaitan dengan isu yang tengah kita lalui sekarang, di mana orang-orang Israel, orang-orang Zionis, mereka mengkampenkan bahwa tanah Palestina adalah tanah milik mereka. Kenapa mereka mengatakan tanah itu adalah tanah milik mereka? Sebab mereka menjumpai di dalam kitab suci mereka. Sebab mereka menjumpai di dalam kitab Taurat yang ada pada mereka sekarang, bahwa Allah Subhanahu wa taala telah membuat perjanjian kepada Nabi Ibrahim. Allah berjanji kepada Nabi Ibrahim untuk memperbanyak zuriatnya. Dan Allah Subhanahu wa taala berjanji kepada Nabi Ibrahim untuk memberikan negeri itu kepada keturunannya. Jika itu memang ada di dalam kitab Taurat, apa kesalahannya jika mereka mengamalkan apa yang ada di dalam kitab mereka? Jawabannya tentu kita akan tahu bahwa Ibrahim bukan sahaja ada satu orang anak. Ibrahim ada dua orang anak lelaki, Ismail dengan Ishak. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala di dalam kitab Taurat berjanji kepada Nabi Ibrahim untuk memperbanyak zuriatnya, dan Allah Subhanahu wa taala berjanji untuk memberikan negeri itu kepada mereka, maka sudah tentu jika hanya berpegangan kepada ini, jika hanya berpegangan kepada isu ini, dua garis keturunan ini memiliki hak yang sama ke atas negeri itu. Kemudian jika diperincikan lagi di dalam kitab mereka, janji Allah Subhanahu wa taala kepada keturunan Nabi Ibrahim untuk memberikan tanah itu, tanah Palestina, kepada anak keturunannya. Allah Subhanahu wa taala memberikan syarat kepada mereka selagi mereka mengikuti agama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jika kita berpegangan kepada prinsip itu, maka negeri Palestina akan sentiasa sepatutnya dikuasai oleh orang-orang dari keturunan Nabi Ibrahim yang berkekalan, berpegangan kepada agama
kebenaran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika ia terjadi pada masa Nabi Daud dan pada masa Nabi Sulaiman, kita semua akan mengetahuinya bahwa Nabi Daud dan Nabi Sulaiman adalah nabi yang berpegangan kepada kebenaran, memberikan petunjuk Allah Subhanahu wa taala kepada umatnya, maka mereka layak untuk menjadi pemimpin di negeri itu. Maka ketika selepas masa Nabi Sulaiman, Banu Israel sudah tidak lagi berpegangan kepada syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada nabi-nabi selepasnya. Bahkan mereka tidak beriman kepada Nabi Zakaria, mereka tidak beriman kepada Nabi Yahya, mereka tidak beriman kepada Nabi Isa. Nabi-nabi tersebut sebahagian mereka bunuh, sebahagian mereka berusaha untuk membunuhnya. Mereka tidak beriman kepada Nabi Isa alaihissalam dengan kekufuran mereka kepada Nabi Isa. Maka apa yang Allah Subhanahu wa taala ikat janji dengan mereka, bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan tanah itu kepada keturunan Nabi Ibrahim selagi mereka beriman kepada kebenaran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, dengan keingkaran mereka kepada nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan, maka terputuslah hak mereka untuk menerima warisan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada zuriat Nabi Ibrahim. Pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, negeri itu berada di bawah kekuasaan Rum, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum meninggal dunia melantik sahabatnya Usamah bin Zaid radhiyallahu anhuma untuk memimpin pasukan untuk pergi memerangi Rum. Dan ketika pada masa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, pasukan yang telah dilantik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini pun dikirimkan oleh Abu Bakar. Tapi mereka tidak berhasil mengalahkan Rum pada masa itu, baru berhasil mengalahkan Rum pada masa Al-Khalifah Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu an. Maka dengan penguasaan yang terjadi pada masa Umar bin Khattab radhiyallahu an, Palestina ataupun Baitul Maqdis dan negeri-negeri sekitarnya yang Allah Subhanahu wa taala janjikan untuk berikan kepada zuriat Ibrahim selagi mereka beriman kepada kebenaran yang Allah Subhanahu wa taala utuskan, telah pun terlaksana dengan penguasaan Baitul Maqdis pada masa Al-Khalifah Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita kembali kepada ayat yang tengah kita pelajari. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, Allah memberitahu kita bahwa Dia memberikan kitab Taurat kepada hambanya, kepada rasulnya, yaitu Musa alaihissalam. Beriman kepada kitab-kitab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan juga bahagian dari rukun iman. Sebagai orang yang beriman, kita wajib beriman kepada semua kitab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada para nabi dan rasul. Semua kitab yang Allah turunkan itu adalah petunjuk. Semua kitab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan adalah kebenaran. Sehingga Taurat adalah petunjuk dari Allah. Taurat adalah kebenaran dari Allah. Zabur adalah petunjuk dari Allah. Zabur adalah kebenaran dari Allah. Injil adalah petunjuk dari Allah. Injil adalah kebenaran dari Allah. Al-Quran adalah petunjuk dari Allah. Al-Quran adalah kebenaran dari Allah. Semua kitab-kitab yang Allah turunkan adalah cahaya, adalah petunjuk, adalah kebenaran. Selagi kitab itu masih berada dalam bentuk asal, sebagaimana yang Allah turunkan kepada nabi-nabi tadi. Jika kitab itu sudah bertukar kepada bentuk yang lain, kepada format yang lain, kepada makna yang lain, kepada bahasa yang lain, maka ia sudah bukan lagi menjadi
kitab asal yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada nabi-nabi tadi. Pada terjemahan boleh jadi akan dijumpai banyak kesilapan, atau pada terjemahan boleh jadi yang ada padanya adalah kebenaran tapi tidak mengungkapkan semua kebenaran yang ada di dalam kitab itu. Sebagaimana Al-Quran. Al-Quran bagi kita adalah yang berkekalan dalam bahasa Arab, yang berkekalan dengan lafaz seperti yang Allah turunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terjemahan Al-Quran bukan Al-Quran. Terjemahan Al-Quran boleh jadi ada kesilapan. Terjemahan Al-Quran boleh jadi tepat, boleh jadi benar, tetapi hanya memberikan kepada kita maklumat berkaitan dengan sebahagian yang terkandung di dalam ayat tersebut. Yang jika kita memahami bahasa asal Al-Quran, maka kita akan memahami makna yang lebih luas lagi. Ini maksud dari apa yang disampaikan oleh Imam Ibnu Katsir. Kita beriman kepada kitab Taurat yang Allah turunkan kepada hambanya, kepada Rasulnya, yaitu Musa alaihissalam. Pada ayat yang ke-23 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walaqad ataina Musal kitab." Dan sungguh kami telah berikan kepada Musa Al-Kitab. Kami telah memberikan kepada Musa Al-Kitab. Yang kita semua tahu, nama kitab yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Musa adalah Taurat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fala takum fi miryatin min liqa'ih." Jika bahagian ayat yang berwarna merah ini kita terjemahkan perkata, maka maksud dari ayat ini adalah fala takun, maka janganlah engkau berada. Fala takun, maka janganlah engkau berada. Fi miryatin, dalam keraguan. Min liqa'ihi, dari perjumpaannya. Saya ulangi sekali lagi. Jika bahagian ayat yang berwarna merah ini kita terjemahkan perkata, maka ia akan bermaksud fala takun, janganlah kamu menjadi fi miryatin, dalam keraguan, min liqa'ihi, dari perjumpaannya. Apa maksud? Janganlah kamu berada dalam keraguan. Siapa kamu di dalam ayat ini? Tentunya sebahagian besar perkataan kamu di dalam Al-Quran tertuju kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna a'tainakal kautsar, sungguh kami memberikan kepada kamu Al-Kautsar. Kamu, siapa kamu di situ? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fala takum fi miryah, janganlah kamu berada di dalam keraguan. Min liqa'ih, dari perjumpaannya. Perjumpaannya. Perjumpaan siapa? Jangan kamu ragu akan perjumpaannya. Pada bahagian ini, Al-Imam Ibnu Katsir kongsikan kepada kita dua makna, dua maksud, dua perincian tafsir dari janganlah kamu wahai Muhammad ragu akan perjumpaannya. Tafsiran yang pertama adalah janganlah kamu ragu wahai Muhammad akan perjumpaan dengan Nabi Musa. Allah berjanji kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memperjumpakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Nabi Musa. Jangan ragu akan perjumpaannya. Jangan ragu akan perjumpaan engkau dengan Nabi Musa. Bagaimana mungkin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang hidup ribuan tahun selepas masa Nabi Musa boleh berjumpa dengan Nabi Musa? Kita sahaja nih sekarang boleh jadi ada sebagian dari kita yang tak pernah berjumpa dengan atuk kita kerana hidup pada masa yang berbeza. Kita lahir, atuk kita dah tiada. Kita lahir, atuk kita dah meninggal dunia. Tak berjumpa dengan atuk kita. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan kepadanya, kepada Rasulullah, jangan kamu ragu akan perjumpaan dengan Nabi Musa. Tentu bagi kita jawabannya adalah mudah. Jawaban yang dikongsikan oleh
Al-Imam Ibnu Katsir adalah perkara ini berkaitan dengan perjalanan Isra dan Mi'raj Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diperjumpakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan banyak nabi dan rasul. Di antara nabi yang Allah Subhanahu Wa Taala pertemukan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Nabi Musa. Maka karena surah ini surah Makkiyah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam banyak mendengar dari Jibril tentang kisah Nabi Musa, maka boleh jadi dalam diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada keinginan macam nak jumpa dengan dia. Selalu sering mendengar nama Nabi Musa disebutkan dalam Al-Quran, boleh jadi pada diri Rasulullah ada keinginan untuk berjumpa dengan Nabi Musa, tapi macam mana nak jumpa? Nabi Musa dah hidup ribuan tahun yang lalu, Nabi Muhammad hidup pada masa itu. Maka Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Fala takun fi miryatin min liqa'i." Jangan engkau ragu akan perjumpaan dengannya. Jangan kamu ragu wahai Muhammad dengan perjumpaan dengan Nabi Musa. Kamu akan diperjumpakan dengannya. Kamu akan berjumpa dengan Nabi Musa, dan itu terjadi dalam perjalanan Isra dan Mi'raj, di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dipertemukan dengan banyak nabi, dengan banyak rasul. Di antaranya adalah Allah mempertemukan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan Nabi Musa. Itu perincian tafsir yang pertama yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Dan perincian yang kedua dari fala takum fi miryatin min liqa'i. Jangan kamu berada dalam keraguan berkaitan dengan perjumpaannya. Perjumpaannya. Apa maksud perjumpaannya? Tadi dah kita tahu, perjumpaan dengan Nabi Musa. Makna kedua, tafsiran kedua yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir adalah, janganlah engkau ragu, wahai Muhammad. Janganlah engkau ragu akan perjumpaan Nabi Musa dengan Allah. Perjumpaan Nabi Musa dengan Allah. Perjumpaannya. Perjumpaan Musa dengan siapa? Dengan Allah. Apa maksud perjumpaan Musa dengan Allah? Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala beberapa kali menceritakan kepada kita bahwa Allah memberikan kepada Nabi Musa keistimewaan yang Allah tidak berikan kepada banyak nabi dan rasul yang lain, yaitu ada keadaan, ada masa yang Nabi Musa mendapatkan wahyu dari Allah tanpa melalui Jibril, tapi Allah yang terus sampaikan kepada Nabi Musa. Allah yang terus berkata kepada Nabi Musa. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah benar-benar berkata-kata kepada Nabi Musa. Maka dari apa yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan di dalam Al-Quran, ketika Allah menceritakan bahwa Nabi Musa telah pun mendapatkan wahyu dari Allah tanpa melalui perantaraan, tanpa malaikat yang Allah utuskan, tapi Allah Subhanahu Wa Taala terus sampaikan wahyu kepada Nabi Musa. Wa kallamallahu Musa taklima. Ini boleh kita jumpai pada, misalnya pada surah Thaha. Surah Thaha, ayat yang memberikan perincian kepada kita tentang Allah menyeru Nabi Musa dan terus mengatakan bahwa aku adalah Allah. Tiada Tuhan melainkan aku, dan dirikanlah solat untuk mengingatku. Ini kita jumpai di dalam surah Thaha. Surah Thaha adalah surah 20. Surah 20. Mula dari ayat yang ke-11. Mula dari ayat yang ke-11. Sehingga kalau nak baca bermuka-muka surat ayat ini memang tengah menceritakan tentang wahyu yang Allah turunkan kepada Nabi Musa. Tapi boleh kita fokuskan sehingga kepada ayat yang ke-14. Tengok, ayat 11. Allah menceritakan tentang Nabi Musa yang ternampak
api di satu tempat. Falamma ataha nudiya ya Musa. Ketika Musa mendekati sumber api itu, Nabi Musa mendengar sesuatu. Ada yang menyeru Nabi Musa. Dan seruan itu mengatakan, Inni ana rabbuk. Aku adalah Tuhanmu. Fakhla na'alaika. Bukalah alas kakimu. Maaf, bukalah kasutmu. Bukalah selipamu. Innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Engkau tengah berada di lembah yang suci yang bernama Tuwa. Wa ana akhtartuka fastami' lima yuha. Aku telah pun memilihmu dan dengarlah apa yang diwahyukan. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Sesungguhnya aku adalah Allah. Tiada Tuhan yang patut disembah melainkan aku. Dan maka sembahlah aku. Dan dirikanlah solat untuk mengingatku. Artinya, Allah subhanahu wa ta'ala memberikan wahyu kepada Nabi Musa tanpa perantara. Apa yang kita tahu di sini, bahwa Nabi Musa mendapatkan wahyu dari Allah tanpa melalui Jibril, sebab wahyu tersebut berbunyi, aku adalah Allah. Mustahil Jibril datang kepada Nabi Musa dan mengatakan, aku adalah Allah. Mustahil. Jibril tidak akan mengaku diri sebagai Allah. Maka kita akan tahu, berasaskan kepada ayat ini, apa yang diperincikan oleh Al-Imam Ibnu Katsir, fala takun fi miryatin min liqa'i. Janganlah engkau meragukan perjumpaan Nabi Musa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini dua makna dari ayat ini, dua perincian tafsir dari ayat ini yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir. Kemudian pada ayat yang berwarna hijau, wa ja'alnahu, dan kami jadikan kitab Taurat itu hudal li Bani Israel, petunjuk bagi Banu Israel. Oke, ini juga diantara perkara yang difahami oleh Banu Israel, dan ini diantara ayat ataupun diantara tanda yang menunjukkan bahwa risalah yang Allah turunkan kepada Nabi Musa bukan risalah untuk seluruh umat manusia. Risalah yang Allah turunkan kepada Nabi Musa bukan risalah untuk semua umat manusia, tapi risalah untuk Banu Israel. Maka mereka tidak tepat untuk menjadi bangsa yang menyebarkan agama ke seluruh dunia. Allah Subhanahu wa taala mengutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawa Al-Qur'an, dan terus Allah katakan hudal lil alamin, hudal linnas, petunjuk bagi semua manusia. Sekarang kita akan tengok apa yang telah kita perincikan tadi. Ini sebahagian dari apa yang ditulis oleh Al-Imam Ibnu Katsir. Qatadah berkata, ini merujuk kepada malam Isra dan Mi'raj. Artinya, fala takum fi miryatin min liqa'i. Jangan kamu ragu akan perjumpaannya. Jangan kamu ragu akan perjumpaan dengan Nabi Musa. Itu makna yang pertama. Sehingga Imam Ibnu Katsir katakan, Qatadah berkata, Qatadah adalah seorang tokoh ulama tabi'in yang belajar kepada sahabat-sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka apa yang dia katakan adalah sesuatu yang maklumatnya dipelajari dari para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini merujuk kepada malam Isra yang Nabi dipertemukan dengan Nabi Musa. Kemudian ada satu riwayat lain yang dikongsikan oleh Imam Ibnu Katsir dari Ibnu Abbas dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu pertemuan Musa dengan Tuhannya. Maka dua perkara ini memang tidak patut diragukan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak meragukannya, karena yang pertama memang Rasulullah telah pun diperjumpakan dengan Nabi Musa. Yang kedua, tentunya kemuliaan yang Allah berikan kepada Nabi Musa dengan wahyu yang Allah sampaikan kepada Nabi Musa tanpa Jibril adalah satu perkara yang benar,
sehingga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam percaya kepada perkara itu. Kita pun sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beriman akan kemuliaan itu yang Allah berikan kepada Nabi Musa. Maka dua perincian tafsir tadi memberikan dua tafsiran yang berbeza, tapi kedua-duanya adalah benar. Rasulullah tidak meragukan perjumpaan dengan Nabi Musa, karena Rasulullah diperjumpakan dengan Nabi Musa. Rasulullah pun tidak meragukan bahwa Nabi Musa telah pun mendapatkan wahyu dari Allah tanpa melalui Jibril. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah berkata-kata kepada Nabi Musa tanpa wahyu yang diturunkan oleh malaikat. Kita baca ayat yang ke-24. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Dan kami jadikan dari kalangan mereka beberapa pemimpin. Wa ja'alna minhum a'immah. Dan kami jadikan di antara mereka, di antara Banu Israel, beberapa pemimpin. Di antaranya adalah selepas masa Nabi Musa tentunya pemimpin bagi Banu Israel. Nabi Harun pun diamanahkan untuk memimpin Banu Israel. Nabi Yusha bin Nun juga memimpin Banu Israel. Nabi Daud juga memimpin Banu Israel. Nabi Sulaiman juga memimpin Banu Israel. Dan banyak pemimpin-pemimpin yang lain, raja-raja yang lain yang Allah Subhanahu wa taala lantik dari kalangan Banu Israel. Yahduna bi amrina. Keistimewaan pemimpin-pemimpin itu dari kalangan Banu Israel terdahulu adalah mereka membimbing kaum mereka, menyampaikan petunjuk Allah kepada kaum mereka, bi amrina, akan agama kami, akan perintah kami, akan syariat kami. Maka Nabi Musa memberikan petunjuk kepada Bani Israel tentang agama Allah. Nabi Yusha bin Nun juga memimpin Banu Israel dan menyampaikan ajaran Nabi Musa kepada Banu Israel, mengingatkan mereka akan agama Allah. Itu juga yang dilakukan oleh Nabi Daud, itu juga yang dilakukan oleh Nabi Sulaiman. Yahdu Nabi Amrina. Mereka membimbing kaum mereka masing-masing kepada agama Allah. Lama sabaru, selagi mereka tetap bersabar. Bersabar untuk tetap berpegang kepada kebenaran yang Allah turunkan. Bersabar untuk menghadapi susahnya cabaran di dunia ketika tetap berpegangan kepada kebenaran yang dibawa oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa kanu bi ayatina yuqinun. Dan mereka tetap yakin akan ayat-ayat kami. Mereka tetap yakin akan ayat-ayat yang Allah turunkan kepada Nabi Musa. Mereka tetap yakin akan bukti-bukti kebenaran yang Allah turunkan kepada para nabi dan rasul. Jika itu realiti Banu Israel pada banyak masa dahulu, ketika Allah Subhanahu wa taala masih utuskan kepada mereka pemimpin-pemimpin yang tetap berpegangan kepada petunjuk yang dibawa oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka seperti yang telah tadi kita sebutkan, ketika Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi Isa kepada Banu Israel, mereka tidak beriman kepada kebenaran yang Allah turunkan kepada Nabi Isa alaihissalam, maka dengan demikian mereka telah pun disifatkan sebagai orang-orang yang tidak beriman. Telah pun disifatkan sebagai orang yang menolak kebenaran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka sudah tidak layak lagi untuk disifatkan sebagai a'immatayah duna bi amrina, pemimpin-pemimpin yang membimbing manusia kepada agama kami, dengan penolakan mereka kepada kebenaran yang Allah turunkan kepada Nabi Isa alaihi salam. Terlebih lagi, selepas diutus Nabi yang terakhir, selepas diutus Rasul penutup bagi umat manusia, yaitu Nabi Muhammad SAW. Dan Nabi Muhammad sama seperti Nabi Musa.
kedua-duanya sama keturunan Nabi Ibrahim. Maka ketika tadi di dalam Taurat disebutkan Allah berjanji untuk memberikan kepada anak keturunan Nabi Ibrahim negeri Palestin. Maka sudah tentu kita tahu bahwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah di antara zuriat Nabi Ibrahim yang diakui oleh semua ahli sejarah tentang kebenaran garis keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan zuriat dari Ibrahim alaihi salam. Sehingga janji Ibrahim kepada janji Allah kepada Nabi Ibrahim untuk Allah Subhanahu wa taala memperbanyak zuriat Nabi Ibrahim dan memberikan kepada mereka keamanah untuk memelihara tanah Palestin, tanah yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, ia akan berkekalan sehingga hari kiamat pada keturunan Nabi Ibrahim yang berpegangan kepada kebenaran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan. Dengan demikian, sesiapa sahaja yang memimpin di sana jauh dari kebenaran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada nabi, maka dia adalah seorang penceroboh. Dia adalah orang yang memimpin tanpa hak kebenaran. Jika sekarang ianya berada di bawah kekuasaan kerajaan Israel yang bangsa ini telah pun menolak untuk beriman kepada Nabi Isa, maka mereka bukan lagi dinamakan sebagai orang-orang yang beriman kepada kebenaran yang Allah turunkan. Terlebih lagi, ditambah lagi, mereka juga menolak dengan wahyu terakhir yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mereka tidak layak untuk menjadi orang-orang yang memimpin di sana. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam ayat ini, waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. Allah akan jadikan mereka sebagai pemimpin selagi mereka membawa umat manusia kepada petunjuk kebenaran agama Allah Subhanahu wa taala. Agama yang Allah turunkan kepada Nabi Musa, agama yang Allah turunkan kepada Nabi Isa, agama yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jika seandainya dan seandainya ini hanya menjadi bahagian dalam khayalan kita sekarang, jika seandainya orang-orang Israel sekarang beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beriman kepada kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengamalkan wahyu yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka semua umat Islam di dunia akan menyokong mereka untuk menjadi penguasa di negeri itu. Kenapa? Sebab jika mereka beriman kepada Rasul yang terakhir, jika mereka beriman kepada petunjuk yang dibawa oleh Rasul yang terakhir, maka mereka ikut kembali kepada apa yang Allah firmankan di dalam ayat ini. Mereka adalah pemimpin yang membawa petunjuk kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Tapi apa yang tadi kita sebutkan hanya ada dalam angan-angan kita, hanya ada di dalam hayalan-hayalan kita sahaja, ya bukan satu realiti yang ada, tapi apa yang kita boleh pastikan adalah bangsa Palestina adalah bahagian dari bangsa Arab yang merupakan keturunan Nabi Ismail alaihissalam, sehingga mereka menjadi bahagian dari orang-orang yang layak untuk menjadi pemimpin di negeri itu. Yang seandainya mereka berpegangan kepada agama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, maka hak yang Allah dulu janjikan kepada Nabi Ibrahim layak untuk mereka dapatkan. Warisan yang Allah berikan kepada Nabi Ibrahim layak untuk mereka perjuangkan. Dan itu yang kita yakin tengah diperjuangkan oleh bangsa Palestina sekarang. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Imam Ibnu Katsir berkata, maksudnya karena mereka bersabar dalam menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah, beriman kepada rasul-rasul Allah, mengikuti apa yang mereka bawa, apa yang para rasul bawa. Ada di antara mereka pemimpin-pemimpin yang memberi petunjuk kepada
kebenaran dengan perintah Allah, menyeru kepada kebaikan, menyuruh kepada ma'ruf, mencegah daripada perkara-perkara yang mungkar. Jika itu ada pada Banu Israel, maka semua umat Islam wajib untuk ikut kepada mereka. Jika mereka beriman kepada Allah, beriman kepada kebenaran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikuti petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mereka layak untuk mendapatkan warisan negeri itu karena sifat yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an telah pun ada, tapi itu hanya ada di dalam angan-angan kita, khayalan kita. Hakikatnya mereka adalah umat yang telah meninggalkan syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada para nabi. Allah mengharamkan riba kepada Bani Israel, tapi yang semua umat dunia ketahui yang menyebarkan amalan riba di dunia ini adalah bangsa mereka. Allah Subhanahu wa taala mengharamkan melanggar perjanjian damai, tapi apa yang diamalkan oleh mereka adalah perkara yang bersalahan dengan syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam kitab mereka. Allah larang mereka untuk melakukan perbuatan yang zalim. Allah Subhanahu wa taala larang mereka untuk menganiaya manusia, tapi apa yang mereka lakukan justru sebaliknya. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemudian apabila mereka mengubah kalam Allah, memutarbelitkannya, dan maka mereka kehilangan kedudukan itu. Mereka kehilangan kedudukan yang Allah lantik mereka untuk menjadi pemimpin. Allah hilangkan kedudukan mereka dan hati mereka pun menjadi keras. Kemudian ayat yang terakhir, Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yaumal qiyamah fima kanu fihi yakhtalifun. Dan Tuhanmu, Allah sahaja yang akan memutuskan hukumnya nanti di antara mereka pada hari kiamat mengenai apa yang mereka perselisihkan padanya. Artinya kita tidak akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala tentang bagaimana Allah nanti memberikan balasan kepada Banu Israel. Kepada Banu Israel yang beriman pada masa Nabi Musa, kepada Banu Israel yang beriman pada masa Nabi Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Isa, kepada orang-orang yang beriman di antara mereka, Allah Subhanahu wa taala saja yang tahu bagaimana Allah memberikan balasan. Juga bagaimana pula dengan orang-orang yang ingkar pada masa Nabi Musa, pada masa Nabi Daud, pada masa Nabi Sulaiman, pada masa Nabi Isa. Semua itu adalah kekuasaan Allah, semua itu adalah hak Allah untuk memberikan keputusan. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan ketetapan hukumannya di antara mereka pada hari kiamat nanti mengenai apa yang mereka perselisihkan. Jika mereka mengaku itu adalah tanah warisan mereka, tentunya warisan mesti dibahagi dengan adil. Jika kita ada 2 orang anak lelaki, maka jika memang betul itu adalah warisan, bagilah 2 dengan bahagian yang adil. Ini tidak, semua nak diambil, semua nak diceroboh, semua nak dirampas, itu bukanlah satu keadilan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berkaitan dengan iman dan amal, Allah Subhanahu wa taala sahaja yang tahu, yang akan memberikan balasan di akhirat nanti. Banyak pengajaran yang telah kita perincikan tadi, di antara pengajaran utama yang boleh kita ambil dari 3 ayat yang mulia ini adalah, yang pertama, semua kitab yang Allah turunkan kepada para nabi adalah petunjuk kebenaran dari Allah. Dan kitab terakhir yang Allah turunkan untuk umat manusia berpegangan kepadanya adalah wahyu yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Al-Qur'an. Yang kedua, bersabar dalam menyampaikan petunjuk kepada orang lain. Allah jadikan mereka satu ketika dahulu sebagai pemimpin kerana mereka bersabar dalam menyampaikan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Sifat tersebut patut ada pada diri kita, untuk kita bersabar dalam menyampaikan kebenaran, untuk kita bersabar dalam memberikan nasihat, untuk kita bersabar
dalam menjalankan agama Allah Subhanahu wa taala. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Saling memberikan wasiat dan nasihat dalam kebenaran, saling memberikan wasiat dan nasihat dengan kesabaran. Itu yang Allah Subhanahu wa taala juga pesankan kepada kita di dalam surah Al-Asr, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Dan sebelum kita tutup seperti biasa, jika ada sesiapa di antara tuan-tuan dan puan-puan yang ada lagi apa-apa soalan yang lain, saya persilahkan. Oke, jika tidak, itulah pertemuan kita di petang hari ini. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.